Мұқағали Бақатаев, мен таулықпын. Тау дейтін алып жүрек ана туған, мен таулықпын таудан мен жаратылған. Киіктің сүтін еміп ержеткенмін, қуат алып қыранның қанатынан. Мен таулықпын таудан мен жаратылған, бұлт бүркеніп жайотын ала туған. Күн алғашқы сәулесін маған шашып, маған келіп түнейді қаратман. Мен таулықпын, таудан мен жаратылған. Тау дейтін алып жүрек ана туған. Тауға барып көкке шып кетсем бекен, ұстап алып қыранның қанатынан. Ай, бәрекет.